Coba Adli, kamu bikin angka ini bisa jadi hewan apa? Siap, Mak. Kita bikin angka satunya dulu. Kita tarik ke sini, kasih kepala lagi, kasih matanya deh, sayap. Nih, Mak, angka 1 bisa jadi hewan capung. Wah, benar Adli, kamu hebat. Sekarang Cika, kamu bisa buat angka ini jadi hewan apa? Siap, Mak. Gambar 2 dulu, kasih badannya, terus kepala, tarik buat badannya lagi, kita bikin buntutnya, terus kita bikin matanya, kita bikin mulutnya, habis itu kita bikin kakinya deh. Nih, Mak, angka 2 bisa jadi hewan burung. Wah, Cika hebat. Teman-teman, angka berapa lagi yang bisa jadi hewan? Komen di bawah.